Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагью, Къуръан-хӀадисалда гьечӀел, нилъецаго гьарурал гӀарабиял дугӀабаздалъун дугӀа гьабугейилан нагью гьабуна нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьадамал рукӀуна, щибниги жоялда магӀнаги бичӀчӀуларел, гӀараб дугӀаби лъазарулел, цинги гӀараб дугӀаби гьарулел, цинги гъалатӀалги риччала гъозгъола, цинги мекъи-мекъиги цӀалула гӀараб дугӀаби гьарулел. Къуръаналда рачӀарал «Раббана атина» гӀадина, «Раббана ла тузигъ» гӀадина, цинги яги хӀадисалда рачӀарал, цинги дугӀаби гурони, цогидал Къуръан хӀадисалда рачӀинчӀел гӀараб дугӀаби гьаругейин абун нагью гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал Аллагьасул лагъасда рекъараб буго Къуръан-хӀадисалда жанир рехсарал дугӀабаздаса дугӀаби лъазе гьаризе. Къварилъи, балагь-къварилъи лъикӀаб квешалда аскӀоб цӀализе рукӀине гъол.